Molo, Wamkelekile. Masithi ukuba wena wawuphila kudala ngoku kusaphethe uNkosi uPhalo kaTshiwo. Ah, inkumkani enkulu yamaXhosa. Wena sowuyazi into yokuba inani elinegative yintoni futhi nento yokuba adityaniswa njani amanani anegative nento yokuba athabathwa njani amanani anegative. Kodwa into ekuxakayo ngoku yinto yokuba kwenzeka ntoni xa siwaphindaphinda amanani anegative. Kwenzeka ntoni xa uphindaphinda elinye inani elipositive nelinye elinegative futhi namanani anegative amabini. Okokuqala, awuqinisekanga ngento yokuba kumele uwenze njani xa uphindaphinda elinye inani elipositive nelinye elinegative. Mhlawumbi u-5 ophindaphindwe kayi-negative 3. Isakuxaka le nto. Ngokulandelayo ke, awuqinisekanga ngento yokuba kumele uwenze njani xa uphindaphinda amanani anegative amabini. Mhlawumbi u-negative 2 ophindaphindwe kayi-negative 6. Ayikacaci cha le nto. Kodwa ke wena njengoba ungumntu wemaths kwingqila likaNkosi uPhawu, uqinisekile ngento yokuba le nto ozoyenza apha noba uyenze njani kumele ihambisane nalo mthetho wemaths, ngakumbi lo mthetho we-multiplication. Iyalandela ke into yokuba kuyo yonke le nto ozoyizama apha ukuze ude uyiqonde into yokuba aphindaphindwa njani amanani anegative, uzokhokhelwa ngulaa mthetho we-multiplication. Ke ngoku ukuyenza ukuba le nto ozoyenza apha ihambisane nalaa mthetho, into oyicingayo yile. Okokuqala, ucinga into yokuba u-5 ophindaphindwe kayi-3 odityaniswe no-negative 3 ngubani. Sowunawo nje umthetho onowusebenzisa ukudibanisa amanani anegative. U-negative 3 sowumazi uba ungu-3 oguqulekileyo. Sowunalo ulwazi ke lokuba xa uzothabatha u-3 ku-3 uzofumana u-0. Ke loo nto izosinika u-5 ophindaphindwe ka-0. Futhi siyayazi into yokuba xa siphindaphinda into no-0 sizofumana u-0. Noba yintoni esiyiphindaphinde no-0 sizofumana u-0. Ke loo nto leyo kumele isinike u-0. Kodwa ke wena ufuna yonke le nto ihambisane nalaa mthetho we-multiplication wokuphindaphinda. Ke ufuna into yokuba xa besizokwabela lo 5 ukumdistribhutha ngesilungu, kumele sifumane lo 0 ophume empendulweni apha. Ke uba besizokwabela lo 5 bekuzomela sifumane impendulo efanayo. Ke okokuqala besizofumana u-5 ophindaphindwe kathathu. Sino-5 times 3 ngesilungu. Okokuqala sino-5 ophindaphindwe kathathu. Xa simabela lo 5 sizomphindaphinda no-3, siphinde simphindaphinde ka-negative 3 plus u-5 ophindaphindwe ka-negative 3. Andithi siqale samphindaphinda nalo 3 osekuqaleni, samdibanisa no-5 ophindaphindwe ka-negative 3, lo 3 osekugqibeleni. Le nto le andithi kumele isinike u-0. Xa le nto esiyenzayo apha izohambisana nalo mthetho we-multiplication, kumele le nto isinike u-0. U-5 ophindaphindwe kathathu ngu-15, andithi. Loo nto sizoyidibanisa nale nto eyiyo u-5 ophindaphindwe ka-negative 3. Asikayazi, asikakwazi mos, awukakwazi ukuphindaphinda elinye inani elipositive nelinye elinegative. Kodwa siyayazi into yokuba u-15 odityaniswe nale nto le u-5 ophindaphindwe ka-negative 3 kumele isinike u-0. Ke ukwenza ukuba le nto ihambisane ne-maths le esesiyaziyo, osoyaziyo, kumele ukuba le nto le ibe ngu-negative 15. Ukwenza uba le nto ihambisane nalo mthetho we-multiplication ne-maths osowenzileyo wena mntu we-maths kwingqila likaNkosi uPhawu, kumele le nto le ibe ngu-negative 15. Ke u-5 ophindaphindwe ka-negative 3 ngu-negative 15. Masithi ke siyeni kule elandelayo, kuba le mhlambi ibunzimarha kancinci ngakunale esisanda kuyenza apha ngentla. Ke le nto le nayo sifuna ihambisane nalo mthetho we-maths esesiwaziyo. Ke sizosebenzisa indlela efanayo apha. U-negative 2 ke ophindaphindwe kayi-6 odityaniswe no-negative 6 ngubani? U-6 odityaniswe no-negative 6 ngu-0. U-negative 2 ophindaphindwe kayi-0 ngu-0. Andithi sesiyiqondile loo nto leyo apha ngentla. Ngoku sizomabela lo negative 2. Siqale sifumane u-negative 2 aphindaphindwe kayi-6. Andithi loo nto ke sizoyidibanisa no-negative 2 odityaniswe no ophindaphindwe kayi-negative 6. Njengoba siyamabela ngoku lo negative 2, i-distribution ngesilungu. Loo nto leyo siyayazi into yokuba kumele isinike u-0. Njengoba sesenzile apha ngentla, sesikwazi ngoku ukuyisombulula le nto engaphakathi kule migca emigotyiweyo eyokuqala apha, iibrackets ezokuqala apha. Le nto kumele isinike u-negative 12, andithi, kuba sidibanisa oo-negative 2 kantandathu kayi-6. Loo nto isinika u-negative 12. Njengoba sesibonile apha futhi, xa siphindaphinda elinye inani elipositive nelinye elinegative, sifumana u-2 ophindaphindwe kayi-6, loo nto ngu-12, kodwa u-12 lo uzoba engu-negative njengoba elinye inani li-negative. Loo nto leyo sizoyidibanisa nale nto eyiyo, le nto ngaphakathi kwi-brackets eyesibini, lo negative 2 ophindaphindwe ka-negative 6. Asikayazi into yokuba isonjululwa njani loo nto leyo. Loo nto kodwa siyayazi into yokuba kumele isinike u-0, u-negative 12 odityaniswe nalaa nto leyo engaphakathi kwi-brackets. Ke siyasibuza uba yintoni edityaniswe no-negative 12 izosinika u-0? Andithi ngu-12 opositive. Xa songeza u-12 ku-12 onegative, sizofumana u-0. Loo nto ke izoyenza ukuba yonke le nto le ihambisane nale maths osoyenzileyo wena mntu kaNkosi uPhalo. Ke ngoku onke amaXhosa ayavuya ngoku njengoba wena wayisombulula le nto, wawubeka lo mthetho.